Sslam ɛlikum, azul fell-awen i merra, wid i ɣ-yettwalin d wid i ɣ-yettabaɛen, aḥbib idurar. Ass-a d ass n tefsut, nerza-d inebgawen ar yiwet n lemɛaṣra uzemmur, la famille Ḥmici, i d-yezgan di tɣiwant n Ṣṣeḥriǧ, la dayra n Uceddala, lwilaya n Tubiret, i wakken ad kent-nawi yiwet n tedwilt. Amek i ẓeṭṭen azemmur, seg wasmi ara t-id-ddmen si tirect ar s iɣuraf, ar tqeffacin, ar la presse, mbeɛd ar temsizdegt. I wakken ad twalim annect-a, abonnez, tpartajim, txedmem j'aime, i wakken ad kent-islaḥaq daymen. Dagi d amraḥ n wanga yettnejmaɛ uzemmur. Kul yiwen yesɛa tagmuct-is, yesɛa amkan-is. Kul yiwen yeɛqel anda i yeǧǧa azemmur-is. Mi d-ilḥeq lawan i wakken ad iẓẓel, ad s-ssiwlen i bab-is i wakken ad yeḥḍer amek ara ẓḍen fell-as. Dagi ad d-imir uzemmur ar daxel iɣuraf. Ad ttḍewwirent teryacin i wakken ad t-ddzent ad iẓẓed. Dagi imi yeẓẓel uzemmur mliḥ mliḥ, rḥant-tt teryacin almi d-yeffeɣ akk lɛali, ad iɛeddi ar s amalaksur. Amalaksur-agi d win ay ixelṭen, ad iɛawed ad yexleḍ i wakken ad yeffeɣ ar tqeffucin. Tura mi mmdent tqeffacin, ad tent-id-xemmen i wakken ad tent-gren à la presse, wanga ara iẓeyyer ad yeɛṣer mliḥ mliḥ. I icebḥen di lemɛaṣrat-agi tiqdimin d lɣaci-is, d ixeddamen-is i ibedden ɣef ccɣel-nsen, kul yiwen issen d acu i ilaqen, kul yiwen ibded ɣef uxeddim-is. Rnan sser d aqeṣṣer, meɛna lweqt uxeddim, kul yiwen zdat umkan-is. d-yefk ara, amurej d zzit ad xelḍen, ad d-ffɣen lfiltra, lfiltra, amurej ad iruḥ d ubrid-is, zzit ad d-iffeɣ ɣer lḥila tazedgant, i wakken ad t-yawi umabay-is. Ṣṣifa n zzit d ddheb, d tafat i icebḥen di lmaklat. Ɣef wannect-agi i ken-d-niwi, abonné, tpartajim, aḥbib idurar. Ad ken-ibarek Rebbi.